Siwmai erbyn hyn, dyma fi'n cael y cyfle hwn unwaith yn rhagor i cyfarchu trwy'r cyfrwng hwn. Diolch i chi am droi mewn a ga i ddymuno pob bendith a pob dymuniad da i chi ar gyfer dyfodol. Mae'n ymddangos fel sef bod ni yn cael mwy o ryddid i fynd ar hyd y llef. Mae bod y Covid yma yn cilo rhywfaint a gobeithio mai dyna fydd yn digwydd mewn y dyfodol. Ond mae rhaid i ni fod yn hynod iawn o ofalus o hyd. Diolch i weithwyr y gwasanaeth iechyd yr NHS sydd wedi bod wrthi yn ddygn ac yn arwrol am flwyddyn yr agor yn helpu ni i frwydro yn erbyn y pla hwn. Ond dyw e ddim ar ben eto, felly byddwn yn ofalus os gwelwch yn dda. Nawr, mae gobeith yn unig, cofiwch, gallwn ni gwrdd yn Bwlch y Gros ddydd Sul nesaf. Dyna'r gobeith ar hyn o bryd. Mae yna nifer o bethau sydd yn cymlethu'r sefyllfa. Mae ymddiriedolwyr Bwlch y Gros wedi penderfynu bod nhw'n barod i agor y capel i ddefnydd cyfyngedig o'r capel hwnnw. A diolch i nhw am eu gofal ac am eu parodrwydd i wneud hynny. I ni'n gwybod y rhai sydd wedi bod yn Bwlch y Gros yr haf diwetha bod paratoadau wedi bod yn arbennig iawn yn y capel ar gyfer ni. A'r rheoliadau yn cael eu dilyn yn fanwl tu hwnt. Felly mae yna bosibilrwydd oherwydd bod yr ymddiriedolwyr wedi penderfynu hynny. Nawr, yr hyn sy'n cymlethu pethau bach yw'r ffaith falle na fydda i'n gallu bod yn bresennol. Oherwydd i fi wedi cael gwybod bod rhaid i mi mewn i gael llawdriniaeth eto ac fi wedi cael y pre-op yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd hibo ond fi ddim wedi cael dyddiad ynglyn â pryd yn gwmws sy'n gorfod mynd i gael y llawdriniaeth. A pan fyddai'n cael y dyddiad hwnnw bydd rhaid i fi hunan ynysu nes diwrnod y llawdriniaeth. Felly, ddim yn siwr ar hyn o bryd os ga i wybod yn ystod yr wythnos bod o fewn y bythefnos nesaf yna bydd rhaid i fi ohirio y tro hwn eto. Beth bynnag, cadwch eich clustia agored i glywed beth yw'r datblygiadau. Nawr, fi am ystyried un o ddywediadau Iesu sydd creu cryn argraff y bobl achos ni'n ddefnyddio fe neu fersiwn ohono fe, addasiad ohono fe yn gyson yn ein bywydau bob dydd. Ga i ddarllen y darn o'r Efengil Marc lle mae'r ymadrodd yma yn ymddangos. Dyma fe. Yna dechreuodd i dysgu bod yn rhaid i fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr heniriad a'r prif offeiriad a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac ymhen tridiau at gyfodi. Roedd yn llefaru'r gair hwn yn gwbl agored. A chymerodd Pedr ef ato a dechrau i gyrryddu. Troi synte ac wedi edrych ar ei ddisgyblion cerddodd Pedr. Dos ymaith o'n golwg Satan, meddai, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dy fryd, ond ar bethau dynol. Galwodd ato'r dyrfa, ynghyd a'i ddisgyblion, a dywedodd wrthynt, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi i groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fi'n gadw i fywyd fe cyll, ond pwy bynnag a gill i fywyd fy mwyni a'r efengil fe ceidw. Dyna rai o'r dywediadau, ac mae nifer o dywediadau eraill hefyd, rhyw fath o ddywediadau bachog, rhyw fath o soundbites, unwaith eto o eiddo Iesu.
Ond fe ganolbwyntio ni ar yr un sydd yn sôn am godi'r groes. Oherwydd mae'r ymadrodd yma cael ei ddefnyddio yn go gyffredin gyda ni, amser ni'n sôn am rhywun sydd â salwch arno fe neu arni hi, bod ganddo fe neu hi groes i'w gario. Groes i'w godi. Ac mae hynny yn cael ei ddweud ym mhob rhan o Gymru yn ôl, fel i fi'n gallu gweld. Mae'n un o'r ymadroddion sydd dod mewn i'n llafar ni yn feunyddiol. Falle bod rhan fwyaf o bobl sydd yn defnyddio'r ymadrodd ddim yn gwybod yn iawn beth y mae yn ei olygu. Ond fe roedd pobl Galilea yng nghyfnod Iesu, a pobl rhifen yng nghyfnod Marc, pan oedd Marc yn sgrifennu'r Efengyl, genhedlaeth neu ddwy ar ôl i Iesu gael ei groeshoelio. Ond nhw'n gwybod beth oedd arwyddocad codi croes. Yr hyn sydd yn bwysig yw yn bod ni yn ystyried y ymadrodd yng ngoleuni fel o'n nhw yn ei weld e. Achos iddyn nhw y dywedodd Iesu, y llefarodd Iesu hyn. Iddyn nhw, pobl 2000 o flynyddoedd yn ôl yn yr Ymerodraeth Rhufeinig, yn nath Marc sgrifennu'r pethau hyn, mwyn iddyn nhw i sylweddoli ac i ddeall beth oedd wedi digwydd. A'r hyn mae Marc yn ei ddweud, a gyda llaw Marc yw'r Efengyl cynhara i gael ei sgrifennu, ar ôl Llythyron Paul, dyma'r ddogfen cynhara Cristnogol sydd gyda ni. Ac mae Marc yn sgrifennu atgofion Seimon Pedr. Dyna yn ôl yr hyn sydd wedi cael ei ddweud yn ôl y traddodiad sy'n mynd nôl yn gynnar iawn i ddechrau yr eglwys fore. Ond nhw yn rhifen gyda'i gilydd, ac mi roedd Marc yn eistedd wrth draed Seimon Pedr ac yn cymryd nodiadau o'r hyn oedd e yn ei ddweud. Ac mae atgofion Seimon Pedr sydd gyda ni fan hyn. Felly mae wneud Efengyl Marc yn rhywbeth arbennig iawn yn anhyb i beth bynnag, oherwydd wedi mynd nôl i'r apostol ei hunan. Ac mae Seimon Pedr yn gweud lot yn erbyn ei hunan, wrth gwrs, fel yn y stori a ddarllenwyd. Mae'n gweud yn gwbl agored i fod wedi bod yn fyrbwyll iawn yn cerddi Iesu, a bod Iesu wedi troi nôl a'i gyrryddu ynte a'i alw fe'n Satan, y temptiwr. Pam Satan? Satan, y temptiwr, oedd yn camarwen. Satan, y temptiwr, oedd yr un oedd yn trial arwen pobl i argyfeilio i fynd i fanne na ddylen nhw fynd. Satan, y temptiwr. Gwneud pethau na ddylen nhw wneud. Ni'n cael portread da o Satan yn yr anialwch gyda Iesu, ynddo fe. Yn trial i demtio fe i fynd yn gros i'r hyn y dylai fe wneud. Nawr, o Seimon Pedr yn cael ei gymharu gan Iesu a Satan. Achos bod Seimon Pedr yn trial cael Iesu i beidio a dilyn y llwybr, dilyn y ffordd, fydde'n arwen i'w farwolaeth e. Nawr, dyna'r sefyllfa y mae'r dywediad hwn yn perthyn iddo. Mae Iesu yn ôl Marc fan hyn yn galw'r bobl at ei gilydd, nid dim ond y disgyblion, sylwch. Nawr, amser bod yn anerch y disgyblion, anerch yr egin eglwys y mae yn ei wneud. Ond amser bod yn anerch y bobl yn gyffredinol, anerch y byd mae'n ei wneud. Neges i'r byd. Os ydych chi moyn bod yn ddisgybl i fi, dod ar fy ôl i,
anghanlyn fi, os ydych chi mae'n bod yn ddisgybl i fi, mae rhaid i chi fod yn barod i godi'r groes anghanlyn i. Nawr, oeddi Iesu'n golygu yn llythrennol. Wel, anhebyg iawn, o help i ni wrth yn bod ni yn dehongli, mae fersiwn Luc yn dweud codi'r groes bob dydd. Wel, bydde hynny'n rhywbeth gwbl amhosibl. Wrth gwrs, os ydy fe gymryd yn llythrennol, a bod yn cael yn croesoelio fel cafodd Iesu i groesoelio, fel gallwn ni ddim wneud bob dydd wedyn ni, gallen ni. Ond dyna fel mae Marc yn ei roi, Luc yn ei roi yn y cyswllt na. Ond yn mynd nôl at fersiwn Marc nawn ni nawr. Codi'r groes anghanlyn i, bydde Iesu. Nawr, y cwestiwn mae rhaid i ni ofyn, wrth gwrs, wrth yn bod ni'n edrych ar ddywediadau fel hyn, a unrhyw ran o sglythyr mewn gwirionedd, yw siwd bydde pobl oedd yn gwrando Iesu yn dehongli beth nhw'n clywed. Siwd bydde pobl oedd yn gwrando ar Efengyl Marc yn cael ei darllen mewn gwasanaeth, neu'n gyhoeddus, neu'n ei ddarllen ei hunain, bydde dim llawer yn gallu gwneud hynny, wrth gwrs, oherwydd bod y mwyafrif llethol o Gristnogion gynnar yn anllythrennog, clywed yn cael ei darllen, yn bydde nhw yn gwneud. A siwt bydde nhw yn dehongli'r peth. Wel, iddyn nhw, gwrandawyr Marc, a rhai oedd yn gwrando Iesu ei hunan, bydde'r groes yn golygu rhywbeth erchyll. Oherwydd bod y groes ac yn ei newydd ddathlu'r Pasg yn dyfe ac yn cofio arwynau'r y groglith i Iesu cael ei groeshoelio gydag eraill. Oedd eraill yn cael ei groeshoelio ar un pryd ag ac oedd pobl yn cael ei groeshoelio yn hynod reoledd o dan y gyfundrefn Rufeinig, oherwydd bod gymaint o bobl yn gwrthwynebu y drefn Rufeinig. Mi roedd y Rhufeiniaid wedi perfeithio y gallu i ddienyddio pobl yn gyhoeddus. Ac i wneud hynny yn y modd mwyaf erchyll fel bod e'n atal pobl eraill rhag cyflawni'r un peth. Ac oedd wedi arwain at y rhain i gael eu croesoelio. Ond nhw wedi perfeithio y croesoeliad. Ac mi roedd nhw'n croeshoelio pobl wrth i miloedd drwy'r ymarodraeth. Yn arbennig yn y dwyren oherwydd benthyciad o Persia oedd y groes fel offer artaith yn wreiddiol. Ar ôl gwrthryfel Spartacus, falle bod chi wedi clywed am hwnnw, croeshoeliwyd y caeth weision wrth i miloedd. Pan oedd Iesu yn blentyn, fe gododd y Galileaid mewn gwrthryfel yn erbyn Rhufen a croeshoeliwyd bobl yn ei miloedd. Felly fod wedi gweld nhw. Dinistrwyd Sepphoris, prif ddinas Galilea ar y pryd a croeshoeliwyd pobl wrth y cannoedd a'r miloedd. Nawr, dyna oedd y groes i bobl Galilea. Offeryn artaith, rhywbeth i'w ofni, offer brawychiaeth, offer terroristiaeth y wladwriaeth. Oedd y wladwriaeth yn credu mai trwy terror oedd cadw'r bobl i lawr ac yn ei lle. Dyna oedd y groes. A pwy oedd yn cael ei groeshoelio? Nawr, i ni'n arfer credu mai lladron oedd bob ochr i Iesu ar ring Galfaria, achos dyna ffordd mae'r roeg wedi cael ei gyfieithu. Ond cam gyfeithiad yw hwnna. Mae'r gair gwreiddiol yn golygu beth bydden ni'n dweud heddi, terrorist. Brawychwr. Mae'r cyfieithiadau diweddara yn defnyddio terfysgwr i ddynodi'r bobl yma. Pobl fel yna oedd yn cael eu croeshoelio.
pobl oedd yn bygwth y gyfundrefn, bygwth rhifen. A dyna beth byddai am meddyliau pobl amser nhw'n clywed am y groes. Mae rhaid i chi godi'r groes, meddai Iesu. Ac ni wedi sylwi'n barod bod e ddim yn golygu na yn llythrenol. Ffordd yn golygu fe. Iaith drosiadol mae e'n defnyddio. Metaphoraidd wrth gwrs. Mae'r groes yn golygu dioddefaint dros rhyw egwyddor mawr. Bod yn barod i ddioddef drosto i ar efengil. Dyna beth mae Iesu'n gweud yn y symlaen. Drosto i ar efengil. Yn barod i ddioddef dros wirionedd Iesu. Yn barod i ddioddef dros yr hyn y mae Iesu'n ei cyflwyno'r efengil. Ein cyflwyno'r efengil sydd yn sôn am gyfiawnder. Sydd yn sôn am heddwch. Sydd yn sôn am degwch. Sydd yn sôn am garu gelyn. Sydd yn sôn am bwysigrwydd y cyffredin. Sydd yn sôn am ddyrchafu'r distadl. Os ydych chi'n barod, os ydych chi'n moyn dilyn fi, meddai Iesu, mae rhaid i chi fod yn barod i ddioddau dros y bethau hyn. Dyna yw codi'r groes. Dyna yw canlyn Iesu. Mae pob cydymdeimlad y fi wrth gwrs am resymau personol a pobl sydd yn mynd trwy wewyr a fiechyd. Ond dyw e ddim yn codi'r groes. Mae e'n ddioddefaint. Mae'n rhywbeth sydd angen pob cefnogaeth a chydymdeimlad. Ond dyw e ddim yn codi'r groes. Codi'r groes yw dioddau dros yr hyn sydd yn iawn. Codi'r groes yw dioddau dros efengil Iesu. Gwerthoedd efengil Iesu. Teyrnas Dduw. Codi'r groes yw bod yn barod i ddioddau mwyn hyrwyddo ffordd Duw yn Iesu. Codi'r groes yw bod yn barod i ddioddau oherwydd bod ni am achub y byd. A newid pethau. A newid blaenoriaethau. A newid ffordd. Codi'r groes yw dioddef oherwydd yn bod ni yn sefyll gyda Iesu. Helpa ni o Dduw i fod yn barod i codi'r groes a dilyn Iesu. A cydweithio â Iesu yn ei waith achubol.